Roedd na ddyfalu trwy'r bore bod cyhoeddiad mawr am ddod o gartre'r Prif Weinidog, gyda Downing Street yn brysur a newyddiadurwyr o bob cwr y byd sydd dod i glywed os oedd Keir Starmer am sefyll lawr, a dyma gosod y llwyfan am y cyhoeddiad mawr. Every decision I've taken has been about putting the country I love first. That is why I will resign as leader of the Labour Party. I have spoken to His Majesty the King this morning to inform him of my decision. Roedd pwysau mawr ar Keir Starmer i ymddiswyddo ers i aelod arall o'i blaid, Andy Burnham, ddod yn aelod seneddol yn San Steffan ar ôl ennill is-etholiad yr wythnos diwetha. Mae e nawr yn gobeithio dod yn arweinydd y blaid lafur a'r Prif Weinidog newydd. Ond mae ambell un arall yn llygadu'r swydd, a bydd disgwyl cystadleuaeth dros yr haf. Bydd Keir Starmer yn aros fel Prif Weinidog tan hynny. Yn ei araith heddiw, fe roedd yn amlwg dan deimlad wrth siarad am ei wraig a'i blant. And when I leave the biggest job in the country, I shall spend more time on the most important job, being the best husband I can to my fantastic wife Vic, who has been a rock by my side through good times and bad, and being the best dad I can to my beautiful children, who are my pride and my joy. Prif Weinidog arall yn mynd felly, ar dyfalu nawr dros bwy ddaw nesa. 10 mlynedd nôl, nath 30 miliwn o bobl yn y Deyrnas Unedig bleidleisio ar benderfyniad pwysig iawn i benderfynu os ydyn nhw eisiau aros neu gadael yr Undeb Ewropeaidd. Dyma grŵp o wledydd yn Ewrop sy'n gweithio gyda'i gilydd i geisio greu pethau'n well i bobl y gwledydd hyn. Roedd dadle wedi bod ers blynyddoedd os bydd e'n peth da i Brydain fod yn aelod o'r Undeb Ewropeaidd, neu a fyddai'n well iddi gamu mas o'r Undeb. Ond yn y diwedd ar ôl cwmpo mas ffyrnig, pleidleisiodd y Deyrnas Unedig o drwch blewyn i adael y grŵp. Brexit, Brexit. Brexit. We will make Brexit a success. A na, ddim brecwast, ond Brexit. Dyma'r gair newydd yma yn cael ei greu wrth gyfuno'r geiriau Britain ac exit gyda'i gilydd. Roedd angen aros 4 blynedd eto tan i Brexit ddigwydd go iawn a'r Deyrnas Unedig yn gadael yr Undeb Ewropeaidd yn swyddogol. Felly, bod y Deyrnas Unedig yn dal i fod yn rhan o Ewrop ar fap y byd, mae pethau yn gweithio yn eitha gwahanol nawr. Mae hyn yn cynnwys newidiadau i deithio i Ewrop, gyda system newydd nawr i wirio pobl o wledydd sydd ddim yn yr Undeb Ewropeaidd. Mae hefyd angen gwaith papur arbennig cyn symud i fyw neu weithio mewn gwledydd fel Ffrainc neu Sbaen. Ac mae Brexit yn cael y bai gan rai am gostau byw fwy drud, ond mae eraill yn dweud mae ryfeloedd yn y Dwyrain Canol ac Wcrain sy'n gyfrifol am hyn. Mae pobl sy'n cefnogi Brexit yn dweud bod gan y Deyrnas Unedig fwy o reolaeth dros ei reolau ei hun nawr. Ond hyd yn oed 10 mlynedd wedyn, mae Brexit yn dal i fod yn bwnc dadleuol, a rai hyd yn oed yn dweud dylen ni geisio mynd nôl mewn. Baton y brenin yn cyrraedd y lan. Ac wrth i'r dorf ymgynnull yn y bari, roedd na wyneb cyfarwydd ymhlith y cyntaf i'w gario. Rydyn ni'n gweld y baton o'r Commonwealth actually bod yn y bari. Dwi wedi mwynhau a oeddwn ni wedi gweld Alan Jones yn cael llun gyda fe. Gyda chydig dros fis i fynd, mae tîm Cymru bellach wedi gyhoeddi a Baton Cymru wedi dechrau'r ei siwrne o'r bari ar draws y wlad. Ond fydd y gemau eleni yn Glasgow ychydig yn wahanol, gyda llai o thletwyr a llai o gampau na'r arfer. Nid Glasgow oedd cartre gwreiddiol y gemau, ond taleth Victoria yn Awstralia cyn iddyn nhw wneud tro pedol oherwydd y gost sylweddol o gynnal y gemau. Mae wedi bod bach yn wahanol, yn dyw e, o ran bod yn Glasgow yn lle Victoria. Ni'n gael y the reimagined games, ond 114 ohonyn nhw yn barod i fynd. Bydd y cwbl o wythnosau nesaf yna yn mynd yn gyflym iawn, mae'n siŵr. Mae'n rili arbennig, cos da ni ond yn cael fel 4 blwyddyn i rili cynrychioli Cymru, cos mae bob dim arall yn Team GB, so mae'n quite special, especially cos da ni'n gwlad mor bach. Mae'n un cyntaf fi, so medal yn nice, ond
Dwi ddim yn rhoi pressure ar fy hunain. Dwi jyst eisiau cael hwyl gyda fy ffrindiau a fi'n gyffroes iawn. Bron a ddyfalu ar un adeg a fydde Gemau 2026 yn cael ei cynnal o gwbl. Ond gyda tîm Cymru bellach wedi enwi, mae'r sylw rwan yn troi at Glasgow.